Homero. Llamen a Homero. Mira Homero. No, mira Homero. Ahí va Homero. Dale Homero, dale Homero. Dale Homero. Ahí viene Homero. Dale Homero. Dale Homero. Mirá lo que es Homero. Ahí va. ¡Dale, Homero! Homero comer le dice. Sí. La trompa de Homero tiene como cara de espátula. Dale Homero, esas caras alargadas. Dale Homero.